Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Odul, obrolan Mas Jadul. Gimana kabarnya teman main channel? Semoga sehat semua ya. Dijauhin dari para penyakit Covid lah, Covid-19 yang ada di Indonesia ini. Semoga juga cepat berlalu juga Covidnya, biar semua bisa kumpul lagi ya teman main channel. Jangan lupa juga nih teman main channelnya, tolong di subscribe, like, share, biar channelnya terus berkembang. Kali ini gue lagi ada di Depok, di rumah seseorang, bukan seseorang, masih dibilang saudara juga. Cuman dia legendanya Gang Buaya. Dia pernah sekolah di zamannya dia, zaman-zamannya dia tuh STM Bonjer lagi parah-parahnya. Kali ini dia baru dapat kabarnya jadi RT baru di sini nih teman main channel. Baru kepilih. Baru kepilih. Jadi langsung aja nih teman main channel, nggak usah pakai banyak ngomong, kita sambut aja langsung ya. Om Odoy, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Assalamualaikum. apa kabar Om Odoy? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Jadi kesehariannya sekarang ngapain aja nih Om Odoy? Ya kesehariannya sih ya, kesehariannya kita nih ya, ya ngisi waktu tuh kita paling ngajarin teman-teman sekarang. Ngajarin teman-teman. Ngajarin teman-teman. Dalam hal? Boleh dibilang agak kemasuk ke religi sih. Oh, religi. Saya coba ajarin teman-teman apa yang saya bisa, saya coba ajarin teman-teman buat gimana sih caranya berzikir. Oh, buat berzikir. Jadi gitu teman main channel. Jadi Om Odo ini sekarang kan di Depok ya Om Odo ya tinggalnya ya. Dulu di Gang Buaya teman main channel. Dari kecil di Gang Buaya ya Om Odo ya. Hari-hari sono. Hari-hari di sono, benar. Nggak dibawa, pindah nggak dibawa. Kalau dia hari-harinya di kali, makanya jago berenangnya deh kalau dia. Kodok. Jadi Om Odo, ini kan ada beberapa pertanyaan dari teman main channel ya Om Odo ini tentang masa lalunya Om Odo yang masih tinggal di Gang Buaya. Karena kan ya obrolannya odul, obrolan masa jadul gitu kan. Om Odo dulu di Gang Buaya kan dari tahun berapa itu Om Odo? Wah, dari lahir lah, ngikut kakek semua lah, Oh, kakek orang tua. Emang lahiran tahun berapa? Kita lahir tahun 78. Lahiran dari tahun 78. Kalau boleh tahu Om Odoy, nama aslinya siapa ya Om Odoy? Siapa tahu teman main channel nggak ada yang tahu. Kalau nama asli kita Urip Suherman. Urip Suherman. Wow, Suherman. Namanya. Urip Suherman. Kalau dia Kurap. Kurap Sularman. Garok, garok, salah. Tar-tar gini, tar-tar gini. Garuk aja. Jadi gitu teman main channel. Mandi teh pakai mandi. Dia nggak mandi-mandi. Ya gitu teman-teman. Nih gue lagi ada di Depok, benar jauh. Tadi gue berangkat ya dari pagi lah ya kan, naik kereta sampai nyasar teman-teman channel, sampai rumah. Untung dari ujung ke ujung nih Depok udah pada kenal semua yang namanya Om Odoy. Benar. Om Odoy, boleh ceritain nggak asal usul nama Om Odoy itu dari mana? Nama Odoy sebenarnya sih itu pas SMP. Pas SMP. Pas SMP. Nah, dulu sebelum tuh kita punya nama panggilan SD. Apaan tuh? Kita bilang nama kita Ragil. Ragil. Apaan tuh Ragil? Ragil panjangnya apa? Rada gila. Rada. Oh, Ragil, Iya. Rada gila itu Rada zamannya. gila. Cuman nggak tenar ya sama dia. Nah, Kalau kurang. Ini rape. Ada PA. Biar kata enak didengar tapi kayaknya kurang serem. Kurang serem Iya, Ragil. kurang serem. Iya, Rada gila. Terus itu nyampe kelas berapa itu nama Ragil? Kalau SD. SD kelas 6. Kelas SD kelas 6. Nah, kalau pas SMP kan baru tuh timbul lagi yang namanya Om Odoy Iya. atau apa kan. Itu yang julukin nama Om Odoy itu siapa? Kira-kira. Sebenarnya sih kita sendiri ya. Oh, dari Kita sendiri. kita Nah. sendiri. Kepanjangannya ada gak tuh? Sebenarnya gini. Ini kenapa sih dipanggil Odoy? Itu sebenarnya bodong. Oh, Nah, iya. sebenarnya bodong. Awal Awal, namanya itu ya. Iya. Cuman kebetulan almarhum abang kita, ya kan? Dia padahal nggak bodong, tapi dipanggilnya bodong. Panggil- Oh, nggak bodong, Kayak coba. perawakannya kayak pelawak dulu ya, gede tinggi ya. Emang kenal? Kenal. Almarhum nggak bodong, cuman dia duluanan dipanggil bodong. Nah, gimana caranya nih gitu? Kita bukan yang mengaku atau kayak gimana ya. Oh, oh. Biar unik aja nama ya kan. Kita nggak mau nama rapi-rapi dan namanya nama jalanan ya kan. Iya benar, nama-nama orang jalanan. Kirain ada terinspirasi gara-gara abang ada nama samaran jadi Ya, ngikut. Nggak, kepikiran gini. Orang cadel kalau manggil bodong apa ya? Gitu. Odong, Gitu. odong. Orang cadel manggil bodong apa ya? Odoy, odoy. Ah, kita panggil odoy aja dah gitu. Oh, Dan terinspirasi gara-gara orang cadel. Orang cadel. Benar. Ah, susah, Bisa. dai. Dai. Oh, jadi gitu. Odo itu dari SMP berarti sampai sekarang dong nih Om Odo. Iya, sampai Namanya sekarang. Sampai sekarang. Nah, dari zaman SMP kan di Gang Buaya nih Om Odo ini ya kan. Dulu kan sempat ikut tawuran juga nih Om Odo. Ya kan, terlibat lah pokoknya. Yang makanya kan dari SD disebut ragil itu rada gila, berarti kan emang udah dari zaman sekolah bangor gitu. Bangor istilahnya. Iya, bisa dibilang kayak gitu sih. Cuman kita bangor ya udah sebatas manusiawi sih ya, di luar bangor aja deh ya. Gitu, Oh, di luar. kampung kagak. Manusiawi luar aja. bangor. Di Ya. kampung aja. SMP mana tuh, Om Odo? Sebelah rumah. Oh, SMP 38 teman main channel. Emang tahu lah. Naik Tahu, tangga. Tahu lah mana. Naik tangga ayamnya Pak RT juga nyampe langsung nyeplos. SMP-nya ada pintunya lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi nih teman main channel. Maaf kepotong tadi lagi ajan asar teman main channel. Sekarang kita balik lagi ke topik obrolan lagi nih. Odul, obrolan masa jadul. Tadi masukkan di SMP, Om Odo yang naik dari apa namanya kandang ayamnya Pak RT kan bisa tuh lompat kan di situ kan. Berarti emang dulu SMP 38 itu belum ditingkat ya, Om Odo? Apa udah langsung ditingkat? Belum, kita nempatin di situ masih satu lantai. Masih terakhir tuh, kalau nggak salah terakhir itu. Terakhir tahun satu. kita itu masih satu lantai itu. Satu lantai terakhir. Oh, dari kalau zaman SMP-nya Om Odo ini, Om Odo. Ada gak tuh suka dukanya zaman SMP itu? Boleh gak diceritain biar sampai tahu teman main channel kan mau tahu gitu kan zaman dulunya Om Odo kayak gimana yang bisa Kalau suka duka ya. Kayaknya nggak bisa cerita suka duka. Cikal bakal iya. Cikal bakal iya. Cikal bakal bengal tuh di situ. Cikal bakal itu apa tuh Om Odo? Sampai tahu ada yang nggak tahu teman main channel. Awal mula. Awal mulanya. Bengalnya emang dari SMP apa udah SD nih Om Odo? Pas SMP. Pas masuk SMP. Itu berarti nama Odo itu udah kesemuanya udah pada tahu dah tuh. Ya. Apa baru sebagian doang? Ya, kita kalau SMP ukurannya masih bocah ya. Ukurannya masih bocah. Iya benar. Ya paling ya lingkungan sekolah sama ya teman-teman main kampung paling belum nyampe luas lah gitu. Berarti itu bandelnya pas masuk SMP itu ada gak apa yang awal mulanya itu dari bandel tuh apa yang Om Odo lakuin tuh? Ya awal kenal pertama kita awal kenal ngerokok. Kalau ngerokok dari SD dah. Kelas 4 SD gitu udah ngerokok tuh. Kelas 4 SD. Nah, pas banget ngerokoknya di mana? Pas banget di depan SD. Nah, dulu kuburan tuh ada tembok. Iya. Itu tembok buat nangkring pada nongkrong tuh di situ tuh. Itu tahun 90-an tuh dah ya. Iya, 90-an. Kita keluar 92 SD. Belum, saya belum lahir teman main channel, saya lahir saya 94. Dilepe ente juga dilepe. Ya mending dilepe, ente pakai alang-alang diginiin. Nongol. Keluar gatel. Jadi pas SD emang udah kelas 4 SD tuh udah bandel ya, karena bandelnya baru ngerokok ya Om Odo ya. Belum kayak tawuran segala macam belum tahu tuh. Ya kalau yang namanya tawuran SMP dah tuh. Pas mulai SMP dah tuh. Nah, SMP kan kalau yang namanya SD kan baru lokal ya kan, baru wilayah situ doang ya kan. Mulai SMP gabung dah tuh pasti biasanya kan dari kelurahan Petamburan ya kan. Oh, iya, nah, kecamatan Tanah Abang gitu, tuh biasanya di situ ada dari beberapa sekolahan SD tuh ada rujukan pilihan ke situ gitu, ke SMP itu gitu. Baru tuh berkembang dah tuh. Berarti tinggal di Gang Buaya ada berapa puluh tahun udah? Ya kita dari pas lahir ya, kalau dihitung nenek moyang deh, hitung nenek moyang tahun 55. Tahun 55. Hijrah cabut ke dari Gang Buaya ke Depok. 2003 sampai sekarang berarti 8 tahun. Iya, gue pegel hitungnya dari tahun 55. Dari tahun 55 hijrah ke Depok 2003. Ente yang hitung. Udah enggak usah dipikirin dah tuh teman main channel, yang penting kan di Depok juga udah lama. Gua aja gara-gara mikir jadi begini nih. Ini gara-gara mikir. Efek mikir. Masalah. Udah kagak ada. Enggak, dia emang udah perawakannya begitu, dari orang udah enggak keluar rambut. Nah, kalau syuting malam enak tuh ya. Syuting malam ya, enggak perlu pakai lighting lagi. Enggak usah, udah terang sendiri. Nah, di SMP ini Om Odo, ada nggak sahabat Om Odo yang bengalnya bareng gitu, sama gitu, sampai sekarang yang masih ingat gitu kan, sampai tawuran ke sono ke sini bareng dia mulu gitu? Sahabat bareng ya, kalau angkatan kita almarhum. Udah almarhum. Isis. Oh, Isis. Iya. Itu orang mana? Om? Orang Gang 2. Gang Buaya 2 gitu. Gang Buaya 2. Jadi Gang Buaya 1 ada, Gang Buaya 2 juga ada teman main channel. Itu satu sekolahan. Satu sekolahan dari SD, SMP. Misa jadi musuh pas SMA. Pas SMA jadi musuh. Jadi musuh tuh. SD SMP kawan. SMA musuh ya. Tapi tetap ya kalau udah ketemu di saat tawuran minggir salah satu Iya, ya. solid lah gitu ya kan. Mau ngalah kita yang ngalah, apa dia yang ngalah, kita tahu diri aja gitu. Benar-benar. SMP tahun berarti tahun 90-an ya? 92 sampai 95. 92 sampai 95. Ah, itu kan masih gencar-gencarnya orang tawuran juga tuh Modoy, ya kan kayak gitu. Suka apa yang Modoy nggak bisa lupain tuh di saat tawuran tuh apa ya Modoy? Ngebantu temen kah atau pas lagi jatuh ngamatin? Ya, kalau tawuran SMP belum parah. Belum begitu parah, Pak. Karena pemikiran ya, masih bocah. Hepan aja kayaknya. Terus bawa senang aja dah. Iya, nggak tahu. Iya, nggak mikirin tuh gimana ntar kalau ada apa-apa nggak mikirin. Nggak mikirin. Iya. Karena masih ada rasa emosionalnya masih tinggi karena masih baru beranjak ABG. Iya, gitu. Emosi gitu. Tinggi, tapi kita masih pada takut yang namanya masih SMP. Iya. Takut buat ngebunuh orang, ya paling tawuran-tawuran gitu, lempar batu. Iya, paling kayak tangan, gitu lah gitu. Tangan lempar batu. Cuma kalau SMP paling sering juga kalau apa namanya puasa perang sarung nih, Om. Pernah kalau perang sarung kan? Itu biasa dah tuh. Tarkam tuh. Biasanya sama ini kampung seberang. Kampung seberang doang, tawurannya sama kampung seberang doang teman main channel. Kampung seberangnya siapa ya, Bang Doi? Ya biasalah Suteng. Ya, Jalil. Suteng. Itu udah langganan dah tuh. Orang nyeker aja dikata anak Suteng. Nyeker anak Suteng lah. Main nyeker. Tadi dulu ngobrol. Oh, lagi ngobrol. Oh, itu dia lagi ngobrol. Dia lagi ngobrol. Aneh kagak. Enggak ada aja. Itu kan nimbrung doang. Udah bisanya. 95 lulus SMP. Masuk ke SMA. Iya. Yeah. SMA berarti dari 95 sampai 98. 98. Nah, dari SMA-nya di mana itu, Om Odo? SMA atau STM? STM Kebon Jeruk. STM Kebon Jeruk. Oh, kita nggak dapat negeri. Oh, Bonjer teman men. Bonjer berapa itu masuknya, Om Odo? Kalau ketelanya sih Bonjer disebutnya Bonjer 5. Yang orang taunya kan. Iya. Itu Bonjer 5 emang STM 5 apa gimana, Dai? Kok dibilang Bonjer 5? Kalau dengar dari senior-senior sejarahnya dah ya. Dia pindahan gitu. STM dulu disebutnya STM DKI 5 gitu. STM DKI 5. Jadi dibilangnya Kebon Jeruk 5. Bukan biasanya itu kalau zaman dulu kan Om Odo ini masuk STM kan ada tatarannya nih Om Odo ini. Berarti Om Odo pas masuk STM itu kan lagi gencar-gencar lagi pada wah tawuran apa segala macem nih kan. Itu tatarannya keras gak? Mapras gitu, di Mapras. Iya, di Mapras. Udah ya udah kebayang ya, apalagi tahun-tahun segitu udah masih hot-hotnya. Itu mungkin sama senior-senior disuruh majuin duluan kali ya. Iya, gitu biasa ya. Namanya kita anak baru. Maprasnya begitu ya modelnya. Dari mulai masih pakai seragam SMP tuh, ya kan biasa pertama kan masuk SMP ya kan. Sampai terakhir penataran baru kan tuh ganti seragam tuh. Itu otomatis jadi garda terdepan. Oh, kita jadi garda terdepan, seniornya di belakang. Kelas 2, kelas 3 di belakang aja. Biasa. Tes mental. Kelas 2, kelas 3. Kalau mundur kena dong berarti. Ya mundur wassalam udah biasa. Dari kelas 2 kelas 3. Jadi teman main channel nih Om Odoy lulusan STM Bonjer 5. Mungkin kalau ada lo yang pantarannya Om Odoy mungkin kenal kali sama Om Odoy. Berarti di SMA tuh nama udah Om Odoy. Orang udah taunya Om Odoy doang. Iya. Mungkin ada yang kenal sama Om Odoy, bisa nih mau ngobrol langsung nggak pernah ketemu lagi, lu datang aja ke Depok. Jalan mana ini Om Odoy kalau boleh tahu? Jalan Raya Kapling. Jalan Raya Kapling, Cagar Alam. Cagar Alam, sebut aja Pak RT baru. Ada. Namanya Urip. Pak RT Urip. Iya, kalau dia kurap. Jangan lupa kenal lagi deh. Kenal lagi si sayuran urap. Berarti itu kalau pas zaman dulu Om Odoy, tawurannya lagi parah-parahnya nih, ya kan? Pernah nggak ketinggalan basis? Kan main basis-basisan dong kalau begitu dong. Ada nggak basis yang Om Odoy ini ngikut basis mana? Penabang gitu ya. Dia bukan ritme, basis, ritme. Itu mah band, melodi. Itu mah grup band. Itu diem aja, anteng aja. Colok. So lucu ya dia teman. So lucu. Itu sikat gigi. Itu mandi kayak sih sikat gigi sih bau. Basis. Lucu. Berarti tak dulu tawa dulu berarti mulu. Berarti kan ikut basis Tenabang ya Om Odoy ya. Kalau ketinggalan basis pulang dong, nggak sekolah. Apa Ketinggalan tetap basis ya minjem biasanya. Basis ya salon kita. Salonin aja. Kita nggak pernah pulang. Oh. Kalau sekolah bawa buku apa bawa barang? Kalau yang namanya basis nabang ya, basis nabang jujur aja kagak pernah ada yang namanya bawa senjata tajam. Toh, lo dengerin tenabang tuh. Nggak ada yang mau bawa senjata. Kalau moto tenabang nih gini, yang setahu gue ya, pantang pulang sebelum menang. Toh. Emang iya, Madoy? Ya, iya bener. Pantang pulang sebelum menang. Kayak pemadam. Iya bener. Pantang pulang sebelum padam. Dia teman main dia serba tahu ya. Dia pitung sunat aja ngikut. Dia yang bawain manggar. Tau nggak manggar? Manggar? Bang kelapa. Bang kelapa. Bener. Dia yang bawain. Serba tahu bener dia teman main channel om gue yang satu ini bener. Berarti udah ikut-ikut aja ya. Tinggalan misalkan tinggalan basisnya udah. Kalau tinggalan basis, aja lah. Kebetulan di kampung kita ada berdua, kita berdua tuh. Nah, Agoy. Namanya Agoy. Nama asli siapa namanya? Kakak kelas namanya Agus Hasan. Agus Hasan. Agus Hasan. Yeah. Itu kakak kelas di Bojer. Kakak kelas, beda setahun tuh. Kalau ketinggalan basis, saya lo naik angkot gitu ya berdua. Cuman pakai seragam Bojer apa lepas? Tetap pakai, kagak ada, enggak nah, ada nyaru-nyaru. Kalau naik gituan tuh mereka kan berdua nih ya kan. Ada gak ketemu musuh tuh? Masya Allah, itu ada banget tuh, pahit tuh sekali tuh. Bisa gak diceritain teman sama teman main? Lu pernah kejadian kayak gitu ya? Tadi Teddy bilang gitu kan, ketinggalan basis nih. Kita tanya, gue gimana? Ya udah jalan. Ya udah kita jalan ya kan. Jalan berdua, nyaru dah tuh belaga culen dah tuh yang naik ini mikrolet. Udah gitu transit lagi di Selipi. Di Selipi tuh bundaran Selipi itu tempat nongkrongnya musuh. Di bundaran Selipi. STM Cendrawasih tuh sama STM 13 tuh di situ. Kita nyamperin badai. Sama juga kayak nganter nyawa ya, begitu ya. Pernah satu saat kejadian tuh. Emang dasar ya kita kalau tawuran tuh anti yang namanya pakai peci, pakai topi, pakai selampe. Kalau orang kalau anak-anak dulu tahu dah tuh yang namanya pakai selampe. Yeah. Kalau kita anti. Ya udah tuh the point aja ini gue gitu. Jadi dia tahu ya. Dari jarak jauh orang udah ngenalin. Si Odo ini gitu. Masya Allah, malah di situ ada ibu-ibu hamil. Pernah kejadian tuh. Ibu-ibu hamil kena sabet pakai mistar. Untungnya bukan senjata tajam ya. Saking ngebelain ibu daripada ibu-ibu hamil yang kena ya kan. Ya kita alingin ibu-ibu hamil. Berarti kena badan kita sendiri. Yang terus, iya, udah. Badan gua gatel, coba gatel. Namanya kurang, gatelan mulu. Kurang sih. Gatel badan gua. Gue minta garukin ponakan sama. Berarti tuh ibu-ibu hamil udah teriak-teriak aja dong. Wah, Masya Allah, udah nangis, bukan teriak-teriak lagi, nangis. Nah, nangis. Si Agoynya? Bisa sama kita jadi tameng aja buat tameng tuh ibu-ibu. Ibu-ibu. Iya. Untungnya sampai sekarang alhamdulillahnya masih dikasih umur panjang ya Om Odo ya. Amin. Itu dia tuh. Itu dia tuh. Cuman habis kejadian kayak gitu dibalikin nggak? Ya kalau yang tuh sih nggak belum seberapa. Kita pernah pengen mati. Oh, ada juga. Pernah pengen mati di Roblox. Di saat di STM juga tuh. Di STM. Itu ceritanya gimana? Oh, pas pengen mati. Jadi kayak gini ya, yang namanya STM ya kan ya. Dari rumah mah sekolah ya kan. Dari rumah sekolah ya kan. Iya, nah, nyampe kantin mah belum tentu masuk kelas. Sampai kantin ya kan? Sekolah. Nah, sekolah siang, aturannya pulang jam 5, kita pulang jam 3. Ya kan? Kita pulang dah tuh satu basis tuh. Satu basis tuh 5 orang kita pulang sama adik-adik kelas tuh ya kan. Nyampe di Roblong ya kan. Kita pikir aman ya kan jam 3 ya kan. Anak sekolah belum pulang. Belum pulang. Kagak taunya pas kita stopin tuh Kopaja, itu bukan satu bis lagi, dua bis beruntunan jalan begini ya kan. Salah nyetopin. Sang selon ya kan, kita pikir cuma satu bis ya kan, jangan ada yang kabur gitu kan. Jabanin ya kan. Iya kata adik kelas gitu kan, jabanin. Kita jabanin dulu, kita depanan ya kan. Kita jabanin, kita nengok belakang, wassalam bocah ya kan. Ya kan. Antem datang lagi satu bis tuh, habis kita jeder. Berarti kepung. Di tengah dong, posisi ada di tengah dong. Nggak bisa kabur dong. Tuh, ya nggak bisa kabur lagi. Itu rasanya bagaimana Doi? Di saat kita lagi dikerobotin musuh Doi. Ya sekarang nggak ngelawan mati. Iya. Ya mendingan ngelawan dong. Iya kan? Benar. Nggak ngelawan mati, ya mendingan ngelawan. Iya, ya kan? Maju tapi mundur sama aja. Itu warga sekitar kira-kira ada nolongin gitu Doi? Kebetulan warga sekitar tuh benci sama sekolahan kita. Karena di kampung Roblong itu lebih didominasi sama STM lain. Oh, musuh-musuhnya Bonjer 5 ini. Iya. Dia lebih banyak anak STM 13 Nabang. Di saat itu tuh berarti belain ada-adaan juga ya, Om Odo ya. Ya sebenarnya Sampai udah masing-masing kayak gitu. Sebenarnya bukan belain ada-adaan, kita bilang kita tos-tosan ya, kita bilang gitu kan. Kita bilang, dibilang iya, giliran dia ngelihat bis satu lagi datang, kita nengok belakang udah kagak ada. Ya, Berarti tinggal sendiri. Tinggal sendiri. Ya. Sendiri Ya, lawan pakai dua ilmu. bis sama Itu yang temen orang pakai ilmu, ilmu kudu. Lari. Ya udah mau kagak mau ya kan kita jabanin kan, buka gesper lah ya kan, buka gesper. Ya setet dua kali, sekali, dua kali, tiga kali ya kan. Ya kagak lama ya udah nggak tahu, nggak sadar. Enggak Tahu sadar. udah di rumah sakit. Tahu-tahu di rumah sakit. Ya, Tuh, teman main channel. Zamannya Om Odo ini tahun berapa ya? 95 ada pokoknya data ya. Ya, dari 95 Sampai ya, sampai 98. Iya, ya kan dari 98. apaan sih nengok mulu. Enggak, dia minta rokok dia. Kamera minta rokok. Ya Allah, siang banget. Jadi tahun 95 tuh sampai 98 Om Odo pernah ngalamin tuh 1 lawan 2 bis teman main channel. Sekarang begitu gak Bonjer, mudah-mudahan jangan dah Om Odo ya. Jangan deh. Ya kan? Karena dukanya Om Odo itu dulu ya 1 lawan 2 bis, ya lu nggak kebayang men, lu 1 lawan 2 bis, lu 1 lawan 5 aja lu bisa nangis kan sekarang. Apalagi 1 lawan 2 bis, ya kan? Jangan dah. Di situ yang nyelamatin yang bawa rumah sakit siapa ya? Nah, yang nyelamatin tuh jadi kita nggak tahu ya kan, kita tahu-tahu sadar di rumah sakit. Itu dapat cerita. Emang ada sebelah kita ya bapak-bapak. Bapak-bapak nih. Bapak-bapak. Mungkin warga sekitar. Kita dapat ya orang jauh, orang jauh Bang Robek. Oh, berarti warga sekitar udah bodo amat. Udah Ya, kan bodo tadi kita Iya, bilang bener. Paling karena benci. kampungan Roblong tuh lebih Om didominasi sama sekolah sebelah ya kan. Jadi kagak ada yang satu aja juga kagak ada yang nolongin. Itu yang nolongin orang Bekasi. Helmnya dia pakai helm tutup belah dua. Lu bagaimana? Melindungin kita. Tuh, tuh bagaimana tuh? Temen main. Tuh mungkin kalau yang buat nyelamatin masih hidup ya. Makasih banyak dong ya Om Odo ya kalau kayak gitu. Mungkin kalau nggak ada dia nggak tahu dah ya. Kalau utang nyawa dan kalau utangnya hitungannya utang nyawa benar Bang Robert. Kalau mungkin kalau dia orang dekat atau orang mana mungkin kita rajin silaturahminya. Mungkin sampai tahu ntar dia nonton bisa aja komen aja nih teman mainnya, kalau misalkan yang nolongin Om Odoy komen di bawah, kasih alamatnya ke Om Odoy, sampai tahu ntar Om Odoy bisa silaturahmi datang ke sono ya Om Odoy ya. Kalau buat nama tuh bapak masih ingat gak? Kagak, nggak ingat. Nggak ingat udah ya. Dia taunya, kita taunya dapat kabar dari perawat. Oh. Ini bapak yang nolongin, nah orang Bekasi. Oh, sampai gitu. Dia marahin ke rumah kita. Oh gitu. Jemput dia orang tua kita, kasih tahu orang tua. Iya. Gitu ya. Nah tuh ada yang adik kelasnya tuh nggak laporan gitu. Nggak ada. Satu pun nggak ada yang tahu dah tuh rimbanya gimana dah tuh ya. Balik laptop dah tuh masing-masing. Nah, ketemu dong di sekolahan dong. Ketemu sekolahan tinggal gini cetot. Ada. Iya dong. Lu kabur cepret ya kan. Lu kabur cepret. Tuh, rasain dah tuh. Iya lah. Cowok masa begitu. Nggak ada alasan. Oh, sorry gue nggak ada alasan. Kita apa kelas ya kan. Alasan gimana cetret gitu. Kakak kelas beda. Istilahnya senioritas ya kan. Tapi berapa hari di rumah sakit, Doi? Hari itu doang. Oh, hari doang. Ada kenang-kenangan gitu dari situ. Ditanya kenang-kenangan. Dari jauh juga pasti kelihatan nih satu ya kan. Mungkin kalau dipanggil Macodet bisa kali nih satu. Oh iya ya benar kan? Kelihatan tuh. Tuh, banyak tuh Bang Teddy tuh. Oh iya banyak benar. Iya teman main gila. Berapa puluh jahitan, Doi? Tuh udah kayak ikan bonto dah. Kalau ini udah kayak ikan bonto. Kayak ikan bonto. Tapi benar alhamdulillah ente masih dilindungin. Masya Allah. Masih selamat lah ya kasar. Sering dah. Allah tuh bener-bener nolong sering bener. Bukan hanya itu aja. Yang kita lagi jalan meleng sendiri tiba-tiba dihantam pakai banta komblok. Itu dia udah tahu kali ya. Ya udah kenal kan kita bilang kita tuh nggak pernah anti-anti pakai cadar-cadar kayak gitu. Orang udah tahu aja. Ente pernah nggak teman main ngerasain? Ente bayangin dah konblok lawan pala ente. Konblok lawan pala ente sendiri. Berarti nggak sadar dong habis ditabuk kayak gitu. Oh udah. Langsung ngejoplak dong. Tuh bukti kuasa Tuhan di situ. Aneh dihantam pakai bata konblok, bukan aneh yang pingsan. Aneh nengok ke belakang, dia yang kabur. Ini demi Allah. Tuh. Tuh kuasa Tuhan, kuasa Allah tuh teman main channel ya. Ada yang mau ngejahat dari belakang nih, kita nggak tahu kan, niat kita kan udah nggak mau berantem ya, mau udah di situ kan. Tiba-tiba ada yang nyerang, ya itu dah udah. Tapi kalau zaman-zaman sekolah, bener nggak sih Kalau rata-rata yang pada doyan tawuran pada megang wapak lah, denger wapak. Nah, ini cerita-cerita gini nih, agak ke mistis ya. Mistis nih. Pernah cerita agak ceritanya kebetulan Bang Robek nih cerita mistis nih. Jadi gini, pernah nih suatu saat kita tawuran ya kan, dapat nih kecomot nih ya kan. Musuh kecomot. Gebukin sama teman-teman, kagak apa-apa ya kan. Enggak bobok belur. Kagak bonyok, kagak sama sekali ya kan. Kita datang nih baru turun dari mikrolet nih. Apa udah jadi aja kan gitu kan. Kita liatin, kok nggak bonyok ya kan. Padahal dikerubutin gitu. Wah, ya. Udah habis dah ya kan. Udah kita maju ya kan. Kita maju, kita angkat, kita buka gesper ya kan. Kita angkat, kita cemplungin ke got. Udah digebukin baru teriak ampun-ampun. Oh, diroblok. Tapi benar pas diperiksa ada wapaknya gitu. Yo, alam dah ya kan. Kejadiannya kayak gitu. Ditelanjangin lah istilahnya, ditelanjangin, cabut gespernya ya kan. Cabut gespernya ya kan. Kita angkat, cemplungin gesper baru digebukin. Gebukin baru babak belur dari situ. Berarti serem juga zaman dulu teman main channel. Siapa yang nggak tahu ya kan teman main channel. Zaman dulu lu kalau nggak punya wapak rada ngeri juga ya. Oh, udah ya. Makanya orang Gang Buaya ini teman main channel ya, yang setahu saya ya, itu nggak ada punya wapak. Nyali semua. Selon aja. Rata-rata yang selon sih. Karena jatuhnya musrik udah. Iya. Kalau kayak begitu. Itu kan zaman dulu. Anti itu kita paling anti kayak gitu. Anti ya, yang penting nyali aja dulu dah gitu. Urusan mati mah Allah yang tahu gitu aja. Makanya kan dikerebutin 2 bis aja kagak mati sampai sekarang sehat nih. Bukannya sombong. Bukannya sombong. Ini berhubung cerita, berhubung flashback ya enggak ya? Iya, benar. Tapi emang bener ya zaman-zaman tuh. Iya, bener kejadian kayak gitu. Ada yang punya ada lah, gitu, ada yang gitu. Ya sampai di sekolahan kita juga ada tuh dulu almarhum guru agama memang ngajarin kayak gitu. Ngajarin tuh, suka ngajarin kayak gitu, ilmu apa namanya, nelen-nelen pelor gitu. Jangan teman main channel, jangan nelen pelor, nelen nasi aja kadang susah lo. Iya. Ada kan. Kalau nggak minum nelen pelor. Itu kejadian kayak gitu tetap masih sampai kelas 3. Yang lebih parah kelas berapa ya Om Odoy? Kelas 1, kelas 2. Kalau kelas 3 kita udah sekolah pagi. Sekolah pagi. Nyantai, lebih nyantai ya. Agak santai. Berarti kelas 1, kelas 2 tuh emang udah digenjot mulu karena masih ada senior ya. Parah dah tuh, kelas 1, kelas 2 tuh udah parah. Nggak bisa dilupain. Jadi Om Odoy, ini kan banyak nih sekarang nih kayak anak-anak muda zaman sekarang nih, antara begal lah, ya kan, terus kayak tawuran segala macam masih ada aja nih, ya kan, di Jakarta, apalagi di Depok sekarang ya Om Odoy kan, terkenalnya juga begal juga banyak kan yang di Depok kan gitu kan. Beneran lah. Iya, pandangan Om Odoy itu gimana buat anak muda zaman sekarang tuh ngelihatnya? Ya, kalau itu negatif banget ya. Kalau saya bilang negatif banget. Ya, karena kan ada bapak-bapak sama ibu-ibu yang nggak punya dosa. Iyalah, miris kan kau sendiri kan. Iya. Dia nggak pandang bulu kan, iya, ya kan? Korban nggak pandang bulu gitu. Kalau mau nyari jati diri nggak begitu juga ya, caranya kayak kan. Gitulah. Ya mendingan tawuran, ya kan jelas, gitu. Kan jelas tawuran. Benar. Kalau nggak lo datang ke pasar lo cari preman pasar dan duelin, ya kan langsung. Kalau mau ya mendingan begitu. Iya. Ya kan banci lah. Iya rame-rame. Iya. Mainnya parang panjang-panjang. Musuhnya perempuan jadi. Iya kan? Benar. Yang dihajar. Kasihan orang tua di rumah sih kan begitu. Kaum lemah yang dibantai. Iya. Belum tentu kalau sama banyak jumlahnya dia berani. Kalau emang mau tes mental face to face berdua tuh baru dibilang tes mental. Tes mental. Tuh, kalau begal sama segala apa sih namanya? Gangster ya, capek. Aduh, lah gangster. Ya, Cemen. Udah onar aja. Bikin onar doang sekarang di Jakarta, ya kan? Jelas, gimana lo hidup zaman dulu, ya kan? Mungkin lo nggak bisa, aduh susah dijelasinnya dah. Bang Robek. Ya nggak kenal lah, kan dia jauh. Kalau kita dekat pasti kena digebugin. Colong enggak usah, ludahin aja, ludahin. Jadi teman main channel, ada nasihat gak Om Odoy buat anak zaman sekarang yang masih suka tawuran, begalan, gangster, masih suka keluyuran tiap malam Sabtu malam Minggu kayak gitu? Ya kalau nasihat ya mungkin dia bukan nasihat kali ya. Silakanlah ente cari jati diri. Iya. Gitu. Silakan ente cari jati diri, cuman sesuai koridor gitu loh. Gitu loh. Kalau memang ente laki ya udah jiwanya ke laki aja, mau tawuran kayak mau apa. Pesen satu yang kayak namanya begal, maling, jauhin. Jauhin itu. Mau tawuran orang tua juga pasti kok kenakalan. Kan gitu. Remaja. Kalau begal iya. Jatuhnya kriminal. Jatuhnya kriminal benar. Iya. Kalau begal jatuhnya kriminal. Pidana tuh. Apalagi udah ngebunuh orang udah pasti lu ketangkep. Lu mau sampai mana lari juga tetap aja. Kalau yang namanya aduh, jangankan di luar, udah nyampe dalam clear. Iya. Begal apa. Kecuali lu nyampe dalam nih lu ngebunuh orang, duel, tuh baru beda cerita. Cuman nomornya di situ pernah gak masuk kayak bui gitu? Ngerasain STM pernah, STM dulu. Ketangkep. Dulu ketangkep. Gara-gara? Ya, biasa tawuran. Iya, biasa. Itu nginep sehari, ya kan? Kita pulang tuh orang tua udah di depan pintu aja ya kan. Dua-duanya udah di depan pintu, almarhum bapak bokap ya kan sama mama udah depan pintu ya kan. Kita masang iya aja pulang ya kan. Udah biasa dah, ada ditungguin dah tuh ya kan ya, segala sapu lah, sapu buduk ya udah ditungguin tuh. Iya, bukannya buat nyapu. Buat main pinggang nih, main pinggang. Bukan buat nyapu. Iya gitu. Bukan buat nyapu. Nyiapin sapu di depan pintu buat hantem anaknya. Iya. Sidang meja bundar tuh langsung tuh. Cuman abis dari situ akan ketangkap nih sama ini. Itu ada rasa takut gak pas di dalam sel itu? Apa digabung sama orang rame? Kalau bisa jangan deh. Mungkin rasa takut udah pasti ada ya. Ada ya. Rasa takut udah pasti ada ya. Jujur kalau orang cerita begini begitu di dalam, bohong. Sehari aja sakit, jangan deh kalau bilangin jangan. Sehari aja sakit. Sakit. Benar. Jadi asli. Jadi teman main channel nih, hindarin yang namanya begal. Lo tawuran berarti ya itu jati diri dah. Iya, ya, kita masih labil ya kan. Kan nggak mungkin selamanya kita kayak begitu. Iya, kalau lo masih punya otak waras sih ya ibu-ibu jangan diantem dah sama bapak-bapak. Iyalah, enggak jauhin dah hal itu. Iya, ciut kayak putri malu ya kan. Senggol-senggol ciut. Tidur ya. Tiup tidur ya kan. Itu nyalinya begal kayak gitu kalau duel gimana ketemu di jalan ya? Udah ketaker jatuhnya, udah ketaker. Ketaker kalau dihitung ketaker. Yang dia beraninya kan di atas 4 orang dia berani. Kalau pet 1 lawan 1 belum tentu. Ya, minggir dia. Jadi Om Adoy kalau di Gang Buaya nih pernah ikut juga dong berarti sama anak kampung, kampung antar kampung atau gimana gitu? Pernah dulu. Pernah. Sama dia ikut. Dia ikut ya? Enggak, masih, oh dia mah masih narik beca dorong. Pantarannya sekarang. Oh, pantaran. Iya, pantarannya sekarang aja sih kan. Kalau dulu kan jauh kan, jauh. Kita ini dia masih jauh ya benar-benar. Kalau grafiknya di paling bawah dah pokoknya dah. Kalau ribut tarkam pernah, cuman ributnya kalau dulu zaman kita nggak kayak begitu tuh, nggak sarung, nggak di jembatan, enggak. Di mana itu? Kita rapat nih di dalam 38 ya sama abang-abangan ya kan. Atur yang mana pakai mobil, yang mana pakai motor, nyerang. Nyerang, ngalamin gitu. Berarti nggak main langsung jos aja gitu ya. Itu mah ribut asal-asalan ya. Asal-asalan tuh mah latihan. Benar. Berarti zamannya Odo teman main channel ini mau ribut nih briefing dulu nih. Briefing. Iya, kayak antar geng. Berarti setiap satu mobil tuh ada leadernya dah ya. Iya. Ketuanya dah istilahnya. Meeting tuh di dalam 38, lo lewat mana gitu. Oh, gitu. Jadi gitu teman main channel. Nih kalau di Depoknya alhamdulillah orang semuanya udah pada kenal semua ya. Namanya kalau di Depok Odoy juga. Yes. Orang tahunya sekarang. Kalau pas pertama pindah kan mungkin belum kenal Odoy siapa gitu kan. Jadi teman main channel buat yang temennya Om Odoy zaman dulu STM nih kan, yang nggak pernah ketemu ya kan Om Odoy. Mungkin dia nonton nih di YouTube-nya nih kan, YouTube teman main channel. Ada gak yang mau disampaikan buat teman-temannya Om Odoy yang masih hidup lah istilahnya lah. Teman SD, SMP, apa STM Boja. Iya, buat teman-teman semua yang kenal kita ya kan, sehat selalu. Amin. Jaga badan karena itu mahal. Terus kalau memang kita masih liar, kembali deh. Berubah ya istilahnya. Kalau sampai saat ini teman-teman masih pada liar, kembali deh. Instan nggak bisa. Pelan-pelan aja. Bertahap ya, Bang. Pelan-pelan kembali gitu. Karena apa? Semua itu ada masanya. Benar. Ada masanya. Kita nggak selamanya kayak begitu gitu loh. Kita punya turunan ntar. Kita nggak mau anak kita ketelah kan? Iya benar. Kayak gitu. Apalagi sampai tahu zaman kita dulu, ya kan? Mungkin iya. Jadi teman main channel maunya Modo ini yang masih liar buat temannya Modo di zaman STM Bonjarnya, Ya berubahlah ya kan, jadi yang lebih baik lagi, hijrah atau emang nggak bisa langsung ya pelan-pelan. Atau mau ngobrol langsung sama Om Ode, Om Ode udah hijrah juga, datang aja ke Depok ya Om Ode ya. Mampir ngobrol, ngopi bareng ya kan, ingat masa lalunya juga gitu kan teman main channel. Jangan kayak dia mau dulu sampai sekarang juga begini aja modelannya. Ini emang gue gaban berubah. Emang gue gaban. Minum Bek. Iya. Om Ode, kenangan yang paling nggak bisa dilupain di Gang Buaya apaan tuh Om Ode? Tanah kelahiran. Tanah kelahiran Om Ode. Iya. Gang Buaya. Gang Buaya ya. Kota kecil 1000 kenangan. Tuh. Iya. Kota kecil 1000 kenangan. Karena di situ ya segala sesuatunya kita tunggu di situ gitu loh. Udah pasti di situ ya. Suka duka apa segala kita terbentuk tuh di situ gitu loh. Jadi terbentuk di situ terbentuk ya. Di situ. Iya gitu. Benar. Jadi punya mental yang kuat buat hijrah ke kampung lain. Kalau yang kita tahu sejarah Gang Buaya, anak mudanya atau yang dulu kecil sekarang udah gede hijrah itu nggak bakal susah tinggal di kampung orang. Kembali lagi di kampung orang lagi sih teman main channel. Maaf agak berisik teman main channel, ada yang arisan mungkin ya teman main channel. Itu. Ibu-ibu arisan gitu. Maklum lah RT baru ya. Masih banyak yang minta makan juga pasti. Traktir. Baru hari. Ngomong-ngomong aneh mau ucapin selamat nih Bang Odoy. Iya, makasih. Terpilihnya Bang Odoy jadi Pak RT di lingkungan Depok. Ya. Mudah-mudahan amanah ya Bang Odoy. Insyaallah, semoga kita amanah. Ini baru hari ini berarti Om baru hari ini. Baru hari ini teman main channel. Ganti nama, baru hari ini ganti nama. Pasti ada embel-embel depan baru hari ini. RT. Kalau dari dulu kan namanya doang ya kan, enggak usah cerita dulu kemarin ya kan, namanya doang. Sekarang ada embel-embel Pak RT. Pak RT. Om Odoy, ini flashback lagi nih, ya kan. Kalau ketemu musuh di jalan nih, misalkan satu kampung, itu kita lawan apa mendingan kita mundur aja? Kalau ketemu di jalan, ya kalau terdesak lawan. Kalau kedesak gitu. Kalau kedesak lawan. Kalau ada saat ada waktunya atau ada jeda buat kabur deh. Kalau ada catatan, jeda. Mendingan menghindar kabur bukan gitu takut. Yeah. Menghindar. Kabur bukan takut. Karena ya ini cerita dulu ya kan gitu loh. Karena kita udah tahu deh seremnya minta ampun gitu. Tuh, kan kejadiannya gitu. Ya bukan artinya ngajarin, bukannya kita cemen gitu kan. Selon juga jangan selon-selon banget, ya kan. Mentang-mentang selon sendiri lo ladenin. Iya, ya kan, orang kampung sendiri. Ya wassalam juga lah. Iya. Selon nongkrong juga. Ntar disiapin 1 kali 2 lagi repot urusannya. Ya kan buruk. Tinggal pilih karena tension apa bipak ya kan gitu kan. Tension bipak. Tinggal pilih benar-benar. Itu segitiga di situ ya kan. Karena tension bipak puskesmas apa itu nanti 15. Benar, tinggal pilih. Cuman emang sebenarnya kalau ketemu teman kampung di jalan nih, kalau emang ada celah buat kita kabur, mendingan kabur dah. Nggak usah dilawan. Kecuali mendesak gitu kan. Terdesak, mungkin dia kalau terdesak juga dia kenal nggak mungkin ngelawan kali ya modal. Mungkin teman-temannya doang. Ya, paling iya kayak gitulah gitu. Yang nggak kenal gitu. Jadi teman main channel nih, apa namanya? Apa nasihat Om Odoy buat yang anak-anak zaman sekarang nih Om Odoy ya? Kalau tawuran sebenarnya buat nyari jati diri ya wajar dah. Cuman lo tahu sikon juga, ya kan, tawuran, tahu tempatnya juga gitu kan. Yang mana harus lo serang dan yang mana jangan lo serang gitu. Kalau kampungan jangan diserang dah, ya kan. Itu udah bukan beda lagi jatuhnya juga udah. Iyalah. Lama-lama kayak Patino ya. Iya, teman main kayak Patino. Dia angkat kaki mulu model bukan. Angkat kaki aja. Jadi kita aja nih. Ngomong-ngomong kok sengkulun enggak ada itu aja nih. Apanya nih? Salah nempel Bang Odoy. Jadi salah. Kan pengen puasa. Dikit lagi jadi ustadz kuburan sama deh. Payung. Musliman dong. Payung hitam ada, payung hitam. Ya, Aminnya lagi belajar, Amine. Kan doanya 2 kilat lagi kan. Berani keroyokan giliran suruh kok ngaji satu aja nggak bisa baca. Dia kan cuma ngikut doang nih di belakang, ada temen panggilan di belakang. Amin 25 gitu doang. Amin. Gitu aja. Jadi teman main channel. Oke, obrolan sampai sini aja nih, ya kan. Mungkin yang mau kenal dekat lagi sama Om Odoy, mau cerita zaman STM zamannya Om Odoy, atau ada anak zaman anak sekarang yang masih sekolah di STM. Bonjer, ya kan. Mau tahu sejarahnya lagi STM Bonjer zaman dulunya kayak gimana, bisa aja datang langsung ke Depok ya Om Odoy ya. Naik kereta turun Depok Baru, ya kan? Naik ke Mikrolet 07. Ntar ente Tanya. nyasar dah, gue jamin ente nyasar. Kagak bener. Bener kan bener naik 07. Turun di Masjid At-Taqwa. Iya. Tanya pemancingan Mamo, Iya, jangan pemancingan Pak pemancingan Edi. Tadi. Gue nyasar temen main channel sumpah. Lo tau gak jalan buntu yang gue jalanin. Gue sampai puyeng dah bener. Puyeng dah bener. Jadi gitu aja teman pen channel ya. Jangan lupa juga nih untuk buat di subscribe ya Om Odoy ya. Terus di like, di share dah ke teman-teman yang lain biar tahu juga ya kan. Maaf nih kalau ada salah-salah kata dari Om Odoy, dari gue sendiri, dari Bang Robek, tolong dimaafin karena juga pengen buka apa namanya? Pengen puasa bulan suci Ramadan, tolong dibukain pintu maaf sebesar-besarnya. Jadi cukup sekian aja sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Om Odoy ya. Yuk.